Televidente bonochi, bon bini na un otro edishon di E-News. Awe nos ta na 28 di mei di aña 2026. Mi nomber ta Brenda Lake i ta un plaser pa presentá bo e siguiente titularnan. Outo na kandela serka di Stadion Antonio Trinidad durante Atlétiko Flamingo i ATC. Boneiru ta den un proseso pa reforsá supervishon riba produktonan no komestibel. KPCN ta oumentá vigilansia debí na subida di ladronisia i mal uso di alkohòl. Kampaña di entrega di arma ta ekstendé pa Saba i Sint Eustatius. Guardian Group a konfirmá su partisipashon un bia mas komo un di e spònsernan prinsipal di Bonaire Regatta. Ayera nochi alrededor di sinku pa dies di anochi un outo tabata na kandela na altura di Stadion Antonio Trinidad situá na Kaya Botote durante e wega di Atlétiko Flamingo i ATC. Djarason 27 di mei alrededor di sinku pa dies di anochi, Meldkamer Sentral a risibí notifikashon tokante un outo na kandela na altura di Stadion Antonio Trinidad situá na Kaya Botote. Ademas, e posibilidat pa e kandela ekspandé tabata eksistí debí ku tabatin algun outo mas den serkania. Brandweer a yega na e sitio i a paga e kandela. E kandela di e outo a tuma lugá durante e partido di futbòl entre Atlétiko Flamingo i ATC. A disidí di para e wega pa por garantisá seguridat di hungadó i bishitantenan. Polis a tuma keho di insendio i ta investigando e kaso. Boneiru ta den un proseso pa reforsá supervishon riba produktonan no komestibel, manera kosmétika i suplementonan di vitamina. Aktualmente e kòntròl aki ainda ta keda reglá pa leinan di e antiguo Antia Hulandes i no pa e leinan hulandes manera ta e kaso pa otro sektornan. Albert Christian di TNA ta amplia. Eseinan ta diferente tipo di produkto, entre otro nan no ta kai bou di produktonan alimentisio. Nos ta sali, nos departamento ta sali kontrolá produktonan alimentisio den supermerkado, pero banda di e produktonan ei tin tur sort, tin miles di produkto den supermerkado i atrobe tin sierto leinan ku ta konta pa Hulanda i ku pa akinan no ta konta. Tin leinan tambe europeo ku ta konta pa Europa. Inklusivo Hulanda, ku akinan ta otro, pasobra akinan nos leinan ketu bai ta derivá for di e leinan antiano. Promé ku dies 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 nos tabata Antias i ta e leinan ei a pasa over pa e islanan. Anto den e kuadro di e sierto leinan nan a en bes di Nederlandse Antillen awor ki bo ta haña bes. Nos tambe a tuma nota di esei, mi tin ku bisa tambe ku nos tin e parti di higiena Tékniko, na holandes nos ta bisa technische hygiëne, ku awor aki nos koleganan di GGD, e Departamento di Salubridat Públiko, ta preparando nan mes i preparando maneho pa atendé ku e tiponan di produktonan ei tambe. Mi tin ku menshoná, mi mes a tuma nota di produktonan di kosmétika, di di lotion ku kisas si bo hunta nan, nan ta iritá bo kueru òf nan ta daña bo kara. Tin suplementonan di kumida, voedingssupplementennan, ku ta kai den e direkshon di vitamina, ku esei ta mas den direkshon di di medis, e direkshon di médiko. Anto pa loke ta trata nos departamento, no, nos no ta kontrolá eseinan, pero sí e ta na atenshon di OLB, e ta na atenshon di nos i tambe ta e ta bou di atenshon di GGD ku ta preparando pa. Den futuro serkano nan atendé ku e parti di tèknische higiène. Aki na Boneiru semper nos a papia di warenkeuring, waren ta tur produkto alimentisio pero bo tin dos parti, bo tin e food, esunnan ku ta kuminda, anto bo tin e non-food, esunnan ku no ta kuminda. Nos semper a kontrolá esei ta nos tarea e parti di food, parti di kuminda. Bibida, produktonan emboteyá, paketá, kuminda, tur eseinan. Pero e parti di non-food ku ta tèknische higiène, bo tin tèknische higiène i bo tin por ehèmpel aparatonan eléktriko, elektróniko, bo tin pelucho, bo tin speelgoed. Ta henter un, laga bisa un departamento mester set up Pa kontrolá eseinan, pasobra pa bo kontrolá nan tambe bo mester tin un laboratorium kaminda ku bo por bai bai tèst pelucho wak si e pluman ta kita ku ora mucha in keda den boka ku e pluma por bai anto stek e yu òf un speelgoed un outo chikitu ku e wiel por kita. Ta hopi hopi kompliká, hopi trabou anto. Nos mester di esei sigur tambe aki na Boneiru. Genesis Zaragoza di Kuerpo Polisial Hulanda Karibense, KPCN, a duna un bista riba e situashon di seguridat na Boneiru, kaminda a nota un oumento preokupante den delitonan kontra propiedat i violashonnan den tráfiko. Wèl, manera komunidat ta kustumá di nos kaba, nos a kompartí nos sifranan kada aña. Esaki nos a hasi e mayoria bia durante kuminsamentu di aña. Pero nos a keda monitor e situashon sí durante aña pa nos sa unda nos tin ku intensivá, unda nos tin ku duna prioridat. Loke mi por bisa awor aki ta ku kompará ku aña pasá nos a mira un oumento den delitonan kontra propiedat. Esakinan ta por ehèmpel ladronisia òf kiebro den kas òf den negoshi. I esei tin nos prioridat awor aki. Dus no solamente prevenshon, dus pa evitá ku nan ta tuma lugá, pero tambe e investigashon di e kasonan aki pa por trese hustisia i tambe por rekuperá e materialnan ku ta bai kuné. Loke nos ta konsehá komunidat òf loke nos ta pidi di komunidat ta pa nan ta alerto i pa nan mèldu kualke situashon sospechoso maske kon chikitu e ta inmediatamente. Esaki ta sea bin wara di polis òf bèl nos ya nos por atendé mesora ku e tipo di kasonan aki. Banda di e tipo di delitonan aki nos ta mira ku detenshonnan pa manehá bou di influensia di alkohòl ta sigui oumentá. Naturalmente nan a oumentá tambe despues di nos beleid ku ta kontrolá tur dos shofùr òf tur shofùr envolví den un aksidente di tráfiko i si un di e personanan òf mas ta bou di influensia ta detené nan. Dus esei tambe nos ta mira. Pero nos no ta mira ku. Despues di tempu e kantidat ta baha. Esaki ta nifiká ku apesar di e detenshonnan, apesar di e sanshonnan ku ta bini ku manehá bou di influensia di alkohòl, hende ta keda hasiel. Tòg, loke nos di banda di polis ta bai hasi awor aki ta ku nos ta bai intensivá kòntròlnan dirigí riba uso di alkohòl den tráfiko, pero tambe nos ta nos ta pidi komunidat pa Tene un tiki konsenshi ku esaki i no bai tras di stür si bo ta bou di influensia di alkohòl. Dus e temporada binidero komunidat por ferwagt kòntròlnan random, dus sin aviso, riba uso di alkohòl tras di stür. Sobra esaki ta un peliger no solamente pa e persona ku ta bes ta manehá e vehíkulo, pero pa e otro personanan ku tambe ta hasiendo uso di e karetera. Despues di un trayekto eksitoso na Boneiru, e kampaña pa entregá arma di kandela boluntariamente awor ta den full swing na e islanan ruman Saba i Sint Eustatius. Kuerpo Polisial Hulanda Karibense ta enfatisá e importansia di saka arma di kandela for di kaya pa oumentá seguridat den henter region. Genesis Zaragoza, bosero di KPCN ta duna nos mas informashon. E akshon di entrega di arma di kandela di Kuerpo Polisial Hulanda Karibense te ainda ta den full swing. Awor aki nos a bai over na e otro dos islanan ku ta Saba i Sint Eustatius despues di a hasié aki na Boneiru. E siman di Saba ya a pasa i dos persona a entrega arma. Nos a risibí dos dus dos arma i algun munishon. I na Sint Eustatius el a kuminsá djaluna 25 ku a pasa ei anto te ainda e ta andando, te ainda no a entrega nada. Pero nos ta sigui ta enkurashá e komunidat pa nan bin entregá nan arma di kandela, hasiendo uso di e mesun kondishonnan ku tin na Boneiru, kual ta ku durante e akshon esnan ku bin entregá nan arma di kandela no ta wòrdu persiguí penal pa e poseshon di arma di kandela òf kualke otro delito ku a kometé ku e ku e arma di kandela. Pues awor aki ta ofresiendo e mesun oportunidat na e komunidatnan di Saba i Sint Eustatius. Eksaktamente. Dus tampoko no ta pidi bo pa bo nòmber, no ta pidi bo pa ningun informashon, no ta hasi ningun registro. Ta djis ke saka e armanan di kandela for di den komunidat. E akshon aki pa nos tabata espesialmente urgente òf ku èkstra atenshon dor di e suseso ku a sosodé na Saba. Resientemente kaminda un persona a fayesé pa motibu di violensia ku arma di kandela, pues nos ke nos nos prioridat e ta enfatisá e e importansia i e prioridat di saka e arma di kandelanan aki for di den komunidat. Andrew a partisipá na e reunion di Konseho Insular pa ekspresá su preokupashon komo suidadano tokante e oumento den kongestashon di tráfiko riba e isla. El a menshoná ku e kantidat di aksidente, no solamente ku fatbikes, sino en general, ta birando un situashon alarmante. Andrew Tweeboom ta duna mas detaye. Na e reunion avenochi di Konseho Insular mi a bin probechá di e derecho di inspreking, kaminda ku un siudadano por duna su punto di bista di lokual ku ta alarmante pa e den durante di Konseho Insular. Avenochi komo direktor di Skol di Maneho mi tin hopi bista regularmente di kon tráfiko ta engrandesé riba e isla, anto e ta birando un tiki alarmante. Ku e punto di bista ei mi a bin awe pa trese esaki na atenshon di Konseho Insular. Wèl, en prinsipio riba e isla tur dia nos tin aksidente, no nesesariamente solamente ku fatbike, pero pasobra nos ta papiando di un grupo di hóben ku e edat ta birando ménos i ménos, mi ta kere ta nos responsabilidat komo hende madurá pa trese solushonnan pa por sòru pa nan por move na un manera safe. E mensahe prinsipal ta tene tráfiko ta birando mas i mas kongestioná, dus paga bon tinu riba kaya i laga nos tur kontribuí na un tráfiko mas safe pa tur enbolbí. Fundashon Aquaspeed ta anunsiá ofisialmente ku e di 59 edishon di Bonaire Sailing Regatta lo tuma lugá for di 12 te ku 16 di òktober di aña 2026. E anunsio a wòrdu hasí durante un konferensia di prensa dia 26 di mei, unda e organisashonnan a kompartí detayenan tokante e programa i kompetensianan ku lo bai tin i tambe preparashon pa e evento aki. Felis atardi un biaha mas pa nos di Stichting Aquaspeed Bonaire Windsurfers. Ta un sumo placer un biaha mas pa haña e oportunidat serka Openbaar Lichaam Boneiru i tambe Indebon pa nos por organisá e 59 edishon di Bonaire Sailing Regatta. No tabata fásil, nos a kuminsá move for di novèmber i mi ta hopi satisfecho ku pa ya pa mei nos por duna bosnan ku ta nos prensa i tambe na nos pueblo boneriano informashonnan balioso pa ku Regata 59. Dikon mi ta bisa asina? Pasobra tur aña nos ke krese e parti di partisipashon, pero si nos no kuminsá na tempu nos no por kresele. Dus awor aki mi kier a yama un danki masha grandi mes na tur mi sponsorsnan ku ta kere den Aquaspeed i tambe mi no ke lubida Fundashon Wega di Number ku tambe ya ta on board kaba ku nos. Danki tambe pa kere den nos i tambe Don Andres hopi danki pasobra nos dolor di kabes semper ta e ekiponan pa yega Boneiru. I medio di parti di aire ku ta e parti di avion e ta bira kasi imposibel. Dus awor aki ku nos tin Don Andres on board nos por sigurá kaba ku tin un container tantu na Kòrsou komo Aruba disponibel pa nos manera Gerald a bisa gratis pa e partisipantenan pa nan ekiponan por yega. Si tin mas si e yena tin e di dos container kla pará. Dus esei ya a wòrdu konfirmá kaba, dus awor ta keda na nos komo e organisadónan pa sigui traha ku e mesun ánimo. Sigur mañan mes nos ta sali pa Hermana Isla Kòrsou pa nos media tour i despues nos ta sigui pa Aruba pa asina nos por sera e lasonan, papia ku tambe tur e organisashonnan di bela ku tin tantu na Kòrsou komo Aruba pa asina nos por logra haña e máksimo partisipantenan ku nos por logra e aña aki i tambe sigur pa habri e kaminda pa otro aña pa nos selebrashon en grande di 60 aña di Bonaire Sailing Regatta. Pa mi ta un plaser un biaha mas di fungi komo e suna kabes pa organisá regata i mi ta spera ku tur e sponsornan aki tambe sigur sigur nan lo selebrá e 60 ku nos tambe. Guardian Group a konfirmá su partisipashon un bia mas komo un di e sponsornan prinsipal di Bonaire Regatta. E organisashon a ekspresá su gratitut na e komunidat di Boneiru i tambe na e organisadónan pa e oportunidat di forma parti di e evento tradishonal aki ku ta uni famia i e islanan ruman. Ok, mi ke gradisí komunidat di Boneiru anto e organisashon pa organisá i duna nos e oportunidat un bia mas, un aña mas, huntu ku tur e otro main sponsorsnan ku nos tin mag di ta e main, un di e main sponsorsnan di e Boneiru Regatta. Esaki di mes ta un parti grandi di e kultura i e herensia i e, ya, e oportunidat pa uni e komunidat akinan na Boneiru, anto uni. tur su hermana islanan tambe, anto esei mi ta kere ta netamente un di e kosnan ku Guardian Group ta apresiá mas tantu, anto di mes e organisashon kon bosnan ta hasi esei, anto kon bunita e organisashon ta lusi, tur e belanan riba e sailing yachtsnan i e mini boatsnan i tur e eventonan riba awa ku ta un parti asina grandi na Boneiru. Dus mi ke gradisí bosan pa tur e trabou inmenso ku bosan ta hasi pa trese e di 59, shonnan e kos ei no ta zomaar algu, hè, 59. Dus otro aña ta fiesta tin. Grandi, grandi, grandi. No, pa Guardian Group e aña aki nos tin tambe un tema ku ta Mi salú, mi rikesa, anto nos ta kere ku e salú di un komunidat tambe di mes e uni, e kultura, e herensia, eseinan tur tin te maken ku otro, anto p'esei nos ta kere den e tipo di eventonan aki, anto kon bosan ta trese esei dilanti, nos ta gradisí boso masha hopi mes. Durante rueda di prensa Lucy Diaz ku ta representante di MCB a konfirmá e aporte finansiero di banko pa e di 59 edishon di regata. MCB ta rekonosé e balor di e evento i e desafio pa logra risibí fondo. Nan deseo ta pa mira regata regresá na su tempu di gloria ku partisipashon masal riba awa i tambe riba tera. Nos a bin ta tuma nota di e desaroyonan di e ultimo añanan di nos y nos deseo ta pa e evento aki por crece bek y e speransa cu e por yega bek den e e periodo di nos cu nos ta teni antes di tempo di nos gloria den gloria. E regata entre otro di participacion masal vooral riba e parti di laman y e parti original di nos regata y manera Alicia a bisa nos tin conviccion cu bosan ta hopi bon bezig cu a cuminsa trempan y cu tur e posibilidadnan pa e participantenan por yega akinan. Nos tin sigur cu nos lo logra e meta aki di bay bek den e regata cu nos a conoce di antes. Pa MCB ta importante pa contribui na e evento aki mirando e importancia cu esaki tin pa nos Boneiru i nos sa tambe kon difísil ta pa logra haña fondo. MCB ta rumbo pa 65 aña i nos regata otro aña selebrando su 60 aña, pues huntu siguramente nos lo bai hasi esaki en grandi. Konta ku MCB su partisipashon, su parti finansiero, su aporte finansiero manera semper nos a bin ta hasi I pa MCB ta un bia mas un placer pa pa nos por ta un di e sponsornan hunto cu e demas sponsornan pa nos Regata 59. Danki. Pa celebra e di dies aniversario di USIBO, dia sinku di juni awor pa seis or di atardi na Cas Sindical lo tuma lugar e entrega di e reconocimento Yabi di Curashi na dos persona balente. Alabes e organisacion sindical USIBO ta continua cu su participacion den reunionnan di Dialogo Central. Cheryl Kwidama ku ta presidente di USIBO ta duna mas informashon tokante esaki. Nos sigur di USIBO ta bai organisá e aña aki e Yabi di Kurashi, kual ta algu nos a kuminsá dos aña pasá kuné i e aña aña pasá no ta tine, pero e aña aki nos a bolbe bisa ku nos tin ku selebr'é. Dikon? Pasobra E aña aki tambe ta netamente dies aña di e organisashon USIBO. E ora i nos a pensa pa ban buta nan dos kombiná. Ke men dia sinku di yüni pa seis or djatardi nos ta bai tin un evenemento hopi hopi importante i un evenemento kaminda ku nos ta bai selebrá dies aña di esistensia di USIBO i tambe hasi entrega di e yabi di kurashi na dos nominado e anochi aki. Ke men di ta algu hopi hopi bunita ta bai sosode i tambe lo bai rekordá e dies aña di eksistensia di USIBO i tambe lo honra tur esunnan ku fe na kuminsamentu di aña di USIBO na 2016 tabata presente i ku te ainda ta presente den organisashon di USIBO. Ke men di ta bai ta un anochi, un evenementu ku lo kuminsá seis or i lo terminá nuebe or. Esa evenementu aki lo tuma lugá tambe. na Kas Sindikal akinan na Kaya Korona 13 i nos lo bai tin henter e seremonia ofisial i tambe despues lo bai tin e parti sosialisashon kaminda nos por papia ku otro, bebe algu i kome algu. Ke men lo bira un anochi hopi interesante. Pa e aña aki nos lo bai tin dos nominado, kual e dos personanan aki lo risibí nan nan e evenemento di nan lucha di kurashi, nan lo risibí e sertifikado i e famoso bo por bisa sertifikado plakat di lucha di e yabi di kurashi. Ke men esaki lo sosodé e anochi aki. Usibo sigur nos por mira ku nos konsehero tur djaluna de ta saka su matutino, ta saka su boletin di informashon kual e ta e dianan aki nos sa kaba ku el a kuminsá konsentrá riba e parti derecho i e parti di deber ku un trahadó tin. Anto riba esaki e ta sigui amplia i sigur Usibo tambe lo sigui ku su reunionnan den Diálogo Sentral. Manera bo san sa, nos tin e partisipashon den Diálogo Sentral huntu ku e dunadó di trabounan i tambe e parti di OLB den presensia di su dos diputadonan i nos komo e organisashon ku ta representá e trahadónan tambe den e Diálogo Sentral aki. Nos lo sigui bringa i lucha pa e klase trahadó. Nos lo sigui wak e leinan ku ta bini den e direkshon di nos akinanan pa wak ku nan ta na benefisio di trahadó. Nos sa tambe ku nos ta luchando duru huntu ku Diálogo Sentral pa e WW-uitkering ku lo mester drenta na figur na promé yanüari 2027. Kemey asina USIBO ta sigui Atendé, sigui ku atendé ku su kompromisonan, sigui bai su reunionnan i sigui traha na benefisio di e klase trahadó. Señora Chaineska Cornelia di Federashon di Beisbòl i Sòftbòl Boneriano a bisa ku nan ta sigui invertí den nos hubentut ku klínikanan di sòftbòl grátis. Durante e vakashon grandi binidero FBSB lo ta presente na Rincon pa siña nos muchanan e téknikanan di e deporte aki. Nos ta bai tin dos dia. Nos ta bai kuminsá purba moda di hasi den vakansi grandi. Ta asina ku inderdat wak kuater aña pasá ora ku Bonaire International Sports Week a kuminsá ku ta un inisiativa di Indebon nos a kuminsá tambe ku e parti di sòftbòl pa mucha muhé. Anto nos a ègt zòrg pa e siman ei nos ta focus solamente riba e hóbennan mucha muhé pa hunga sòftbòl. Anto kiko ta pasa ku awor aki kuater aña despues Nos a bisa, Hey, pero bo no ke hasié solamente den e siman ei, bo ke hasié mas tantu bia. Enton lokual ku nos hasi e aña aki ta ku ora ku e Bonaire International Sports Week a a pasa, nos a tòg but'é segun mi un òf ta dos bia èkstra na playa. Anto nos a bisa nos ta gewoon trèk e dor pa voor de rest van het jaar tambe. Anto nos a disidí di ke hasié na Rincon tambe. Nos ta bai hasié dos bia na Rincon, den yüli ku ougùstùs. E promé fecha ta diesocho di yüli i e di dos fecha ta ocho di ougùstùs. Awor diesocho di yüli ta manera den vakansi, enton hopi bia bo ta bisa bo no ta hopi mucha, pero ya tin mucha ku ta bai vakansi trempan òf ta bai juist laat. Dus nos a bisa ku tòg nos ke purba hasi el, enton nos ta hasié ku e muchanan ku bini. Pero ahorita diesocho di yüli i ocho di ougùstùs, anto e ta di nuebe ora i meinta te ku diesdos ora i mèrdia. Anto nos ta bai hasi uso di tantu komo e Johan Cruijff Veld anto ku e bouwpark di Rincon pa hasi uso di dje pa e muchanan por haña e klínika. Muchanan di ki edat nos ta papiando? Nos ta papiando di nuebe aña bai ariba. Por ehèmpel, si tin un mucha ku tin hopi gana di hasi e deporte, e tin ocho aña, ya, pa un aña wechi bo no ta bai hasi moeilijk, dus en prinsipio tambe ta bon bini. Anto e ta pa jeugd si, dus te ku, ya, laga nos bisa dieseis aña. Tur e muchanan por bini, nan ta haña training, nos ta bai tin coachnan ku ta sertifiseerd pa duna e klínikanan tambe. Anto wak si nos haña hopi mucha semper nos ta purba moda di forma un un wega tambe. Dus un wedstrijd pa onderling e muchanan por hunga. Tur mucha ta bon bini, dus sea ku bo ta hunga softball òf bo no ta hunga softball òf bo ke siña e deporte, boso tur ta bon bini, pero mester inskribí si via un link, dus mama ku papanan tin ku yuda e muchanan inskribí via e link ku ta riba nos página di Facebook i tambe nos Instagram page. Nan por inskribí i. Nos ta wara tur, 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 tur mucha den Rincon of no Rincon, pasobra mucha di Playa naturalmente tambe por bin Rincon bin participa na e clinica dia 18 di juli y 8 di augustus. Televidente, asina ki nos a yega na final di e edishon di A-News pa awe 28 di mei di aña 2026. Mi ta desea bo un felis anochi i te mañan.